pek in leu ni. Na mu hiat in. Tua ho na mu khit na Korean bot. Zogam lia le tang, Zomi galkapte, selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam palun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sian om sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Upa ma bang patsa Zomi galkapte, sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, Sellung liap lo aw, Sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Hello, hello. Hello, hello, Zomi, Zomi, mipih laizom u le naute, i dam kim hiam aw? Nisuah nitumna hi taleh, Zogam nisuahna lama omte hi taleh hang, tuni thawhkik ni, Nipi Siangtho nuamtak a zang thei ding inah, nitumna lam pan inah ong la, nitumna lama om na Zomipihte un hong lam en hi ung. Nitumna lama omte zong tu laitak Nipi hong tung ding ka ngak laitak uh ahih manin, kisa inah nitak kikhop hi taleh, state pawlkhatah huihpi khawng nung gawp, guah khawng zu, guahtui khawng tam, inn le lo a kisia, mi zong a sihlawh tampi om hi mah ta se leh, tua kawmkal pan inah tuni in i ZPCC Fundraising Committee te hanciamna tawh nitak 90 le nitak khatna bang a kizom toto, Zogam phuhzawh nading leitung bup ah om Zomi mipih khempeuh in Zogam Charter sunga om ahi, Zogam Charter pom a mapang hi taleh, Zomite in Zogam, Zo leitangah thuneihnate i neih theih nading, tualsuak inntek mite inah thuneihnate i neih theih nadinga nasem mapangte inah tuni dong inah lungkia loin hih nasepnate tha a pia ZPCC inah Zogam mabante a zing vaihawmnate, a kalsuannate thapia a, i gam i lei a nosuah nading, i gam i lei miten sak le khangtenah hong simmawh loh nading, i kim i pamtenah hong neh, hong nawh, hong nop neh loh nadinga tuni inah makai hi taleh, a gam tuamtuam ah hi taleh, nasem a tuamtuamte khempeuh tungah tuni inah i minam nasepnate a beisa sang inah zong kilawhcing zaw hi. Kal khat khit kal khat ZRA Eastern Command maban ahi zongin, ZPCC maban ahi zongin, thuthak good news i zak ding om toto hi. Tua ahih manin i makaite mawk om lo a, i nasemte mawk om lo a, ei mipite inah tuni in i 1 million project i nasepkhiat nading vai lianpite, i gam i lei i phuh nading dina i ngaih i late ah Zogam hong pal lun nading hai bang ngak hang e ci-a i labupi Lengtong Pauno in a sak hiathiatte lungngai le hang, tuni inah Zomi lia le tang, i gam i lei a tengte hi taleh, nisuah nitum khualzin gam, vak khual gam a omte hi taleng, i gam i lei Israel mite mah banga i neih i lamte tawh i hut ding. Tulaitak dinmun bangin en le hang, Israelte zong a gam a lei uh a ciah zong om, a neih a lam uh, a sum a million a million a mihauten a piakhia ziahziah zong om. Bang hang a gam a lei uh a it man mate, a sak a khang pan inah Jerusalem gam kisimna rocket hi taleh a tuamtuamte tawh kidona om. Ei zong i dinmun tua bang inah tua zah in i tun liang loh hangin i Zogam ah haksatna lianpi a tuak, haksatna lianpi a phulkha i hih manin, i gam sungah daihna om nadinga a hanciam mate, 2016 a USA gam Tennessee Nashville ah Zomi ZIUSA makaihna tawh Zomi nasem makai khempeuh inah Zomi Political Forum sungah a hanciam mahmah uh ahi mate, Zomi Movement cih tawh kisai thu thukimna a na ngah uh tungtawnin leitung bup international a Zomi makai khempeuh hi ta leh a tuamtuam 2019 KLCC a a kimuhkhopna hangin ah Zomi khempeuh thukimna tawh hong kipankhia, hong piangkhia Zogam Charter, Zomi khempeuh in ah Zogam adinga thutangkopi ahi i madawkpi, tua siksan in ah ZPCC in ah tu in ah a kalsuannate, vaihawmnate, nasepnate tu in ah hong maban muh to, kimu to thei i muh dingin ah zong nasepnate kilang toto ta ahih manin i makaite mawk om lo a, i hih theihna bang tawh Europe hi ta leh, East lam, Asia lam hi ta leh, West lam hi ta leh, i omna gam ciat panin ah tuni in ah i neihsate tawh pia dih hi hang. I gam i lei huai khawmin, i gam i lei pang khawm le hang, tuni in ah i gam i lei i it luat manin a diakin ah kipawlna zong tuamtuam om. Mipi pawlkhatte in ah i Zomi movement bang hiam cih a tel lo a, kipawlna tuamtuam ah bangci a neihsa tawh a pia zong om, tua zong sia tuan lo. Ahi zongin tuni in ah i Zogam, Zomite tualsuak thuneihna, gentehna in ah Mizoram khawng i et ciangin ah, en pawlkhatte in ah Lusei ci, ahi zong tu lam ciangin amau Lusei panin ah Mizoram ci a, Mizoram State ci a, amau thuneihna kingkeng, amau zing vaihawmna kingkeng, India kumpi pana budget kia Mizo, a Mizo buppi un ah a vaihawm mah bangin, ei zong tua dinmun i tun nadingin ah Zomi State, Zomite in tualsuak thuneihna, zing vaihawmna, federal ki-ukna i cihcih pen tuni in ah i ngah theih nading ZPCC in ah a mun a mual hi ta leh, i gam i lei hi ta leh, ZRA Eastern Command hi ta leh, panmun tampi tawh na a sep laitakin ah tuni in ah mawk om loin hih nasepnate hun khat ni ciang zong hong tangtung ding. Tu-in zong a gah kimu toto ahih manin tuni in ah i 1 million project pen tuni in ah a pia zong om, mimal in ah a khak zong om. Tua ahih manin i gam i lei i itna in ah i gam hong nosuahsak ding a, i gam i lei i neihsate tawh gamdang panin ah i zunna hangin i gam pen kitawisang ding a, ni khat ni ciangin na, aw, ken tua lai nih hih gam hih lei, ka gam, ka Zogam, ka leitang hih ciang a tun nadingin ah kei zong ka neihsate pia kha hi veng maw ci a, nang zong na lungsim na ngaihsutna na phawk hun hong om pelmawh ding hi. Tua ahih manin tuni in ah ZPCC live pana pankhop ding a, 1 million project hi ta leh Zogam ZPCC maban mazan theih nading a tha a pia mimal kim in ah tuni in ah lungsit lo dih hang. I piakkhiatnate tawh tuni in ah tha san lai dih hang. A beisa sangin ah i minam nasemte hi ta leh mun tuam gam tuam ah minam a ding a itna, lainatna, deihsakna a nei i mipih sapih a kuamah khempeuh tuni in ah i minam, i gam, i lei, i pankhopnate tuni in ah zak ding thuhoih lahoihte hong om toto ta hi. Online social media khawngah thu kician lo, thu gina lo tampi ki-at mah ta se leh tuni in ah i buaipih pen tuate hi lo a, tuni in Zomi movement, Zogam leitangah ei Zomite in ah thuneihna i neih nading i buaipih laitak ahih manin, eite buaipih pen online ah thu nennen le online ah mite i kigensiatna ahi zongin, mite i buaipih gentehna na ahi lo lo, thu hoih lo, la hoih lote hi lo zaw in ah tuni in ah i gam i lei a it taktakte in ah tuni in i buaipih bang hiam cih leh i Zomi movement, i Zogam Charter pom a, Zogam Charter siksan a kalsuan a ZPCC maban ah ma a pang a tha a san Zomi khempeuh in ah tuni in ah hih i maban pen tuni in ah a sawt lo in ah hong pal lun ding, a sawt lo in ah hong zingni hong suak ding hi. Tua ahih manin pawlkhatte in ah ngaklah mahmah mai thei mate, pawlkhatte in ah kal khat i ngak ding bang kha khat kingak thei mate. A hun a tom a sau om a, ahi zongin tuni in ah i maban pen i gam i lei i phuh theih nadingin ah tuni in ah i maban pen thungetna ahi zongin, tuni-in ah i neihsa ahi zongin, i hih theihna bangbang tawh tuni-in ah i minam adingin ah hih lai mun panin ah live na muh leh zong share ahi zongin, comment ahi zongin, ahih kei leh nang in gam le lei na veina tungtawnin ah na mimal in na kipiakkhiat nopna om leh zong hih tungah 1 Million Project ah $1, 1000 ahi zong $1 pek khat panin ah kipan mate na piak nop zahzah tuate nang na contact theih dingin ah live ah hong kikhah den ahih manin nang zong i Zogam adingin na hih theihnate sit loin ah tuni-in na piakkhiat theihna zahzah tawh ma hong pangin ma pangkhawm ni, laizom u le nau aw ci-in ah hih panin ah live i khah simin ah kal khat khit kal khat i zop toh zel mah bangin hih lai mun panin ah kizawn, kihanthawn, i gam i lei i mabante zong hong kipulak to zel, tu-in ah den ciang ah zinmangte in ah i Zogam Eastern Command-te i nasepna hi ta leh tuni a i maban ZPCC in ah a nasepnate hi ta leh den ciang ah zaknop mahmah ding ahih manin, lawphuai mahmah ta ahih manin tuni-in hih na muh leh i kim i pam ahi zongin, a thei nai, a thei kha lote ading ahi zongin, na share ahi zongin, na en in na cih ahi phial zongin ah tuni-in ah i gam i lei adingin thasan ni ci-in ah tuni-in ah na gen sawn in, tua bek tham loin kamciam ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin lungsit kei ni. I lungsim takpi tawh i gam ading i piak leh ei zong kuakua in hong do zongin ah Israel-te bangin ah Topa in hong ompih veve ding hi. Ei pen thu tawh, thuman thutak tawh kalsuan in, a beisa i gen mah bangin ah ei pen thu kician lai, kician nei i cih mah bangin ah hong nusia i zahtak i makaipi Pu Cin Sian Thang bang ahi zongin gen kik en kik lehang, ei Zomite pen Kawlte in ah thau i neih, i neih loh man hi loin ah lai kician, thukimna kician, letmat kithu a tua tawh kikalsuan ahih manin tua pen a tangtun masiah tua lai, i thukimna lai pen amau hong phiatsak nuam mahmah ta se leh phiat zo lo, hih zo lo, hong buaisak zo lo a cih mah bangin ei Zomite pen i gam i lei ah tualsuak thuneihna a omsana, i ki-ukna sanate khem i luah kik masiah tuni-in ah i Zomi movement sungah a nennen mate, tuni-a i buaipih gentehna in tuni tuhun a i buaipih i minam sungah hi ta leh i kim i pam ah i buaipihte zong tua i Zomi movement sungah na tampi om ahih manin department tuamtuam in tuate khempeuh a kisem toto hi a, tuni-in tuate khempeuh a hun a hun in ah Topa in hong tonpih, hong kalsuanpih zel ahihna tuni-in ah kimu thei hi. Facebook tungtawn ahi zongin, online tungtawn ahi zongin ah tuni-in man ZRA Eastern Command-te ahi zongin, ZPCC nasepna ahi zongin tuni-in ah i muh ding thu hoih la hoih tampi om a, tua ciangin ah Zogam a dinga piakkhiatna dollar 1000 panin a tungsiah ahi zongin piakkhiatna certificate-te ahi zongin ah pawlkhatte kikhakin pawlkhatte in minam nasepna hi ci-a phamawh a sa lo zong om ahih manin tuni-in ah i hihna bangbang tawh thasan in, i hihna bangbang tawh na kisapna bangbang ahi ta leh na piakkhiatna bangbang zui in ah makaite in ah note tungah lungdam hong ko den hi, lungdam hong pulak den hi. Tuni-in nang in na hihna, nang in na kipiakkhiatna hi ta leh tuni-in i Zogam adingin ah khanlawhna lianpi, i Zogam leitang a kiphuh nading, Zogam sungah tualsuak thuneihnate a om theih nadingin ah tuni-in ah hih ZPCC maban mazan theih nading, zingvai mawte, nitak vai hi ta leh Zogam leitangah suakta taka sumzon sumzuak, pilsinna sang zato cihte ahi zongin tuate i neih theih nadingin ah tuni-in i Zogam, i Zomi movement pen tuni-in ah masawn semsem le mala semsem ding hi hang. Ngimna nei i hih manin, i ngimna kician tawh eite a kalsuan i hih manin, ngimna nei lo bang a, a hoihoi a mawk tuktukte hi lo zaw in ei pen ngimna nei kician a, i ngimna tawh a paite i hih manin tuni dongin hih i ngimna ei angsung bek ding hi lo, Zomi bup i hamphat nading, Zomi movement mawte, Mizo movement i cih dan a Zomi movement pen i hamphat nading, i makaite in ah Pu Cin Sian Thang in ah kei hamphat nading hi loin i minam bup a dingin ah kei ka kipiakhia hi. Mate, ka innkuan ka zi ka ta zong kem man lo in ah Zomite, Zogam leitangah tualsuak thuneihna i neih theih nadingin ah tuni in ka sihtan dongin ka kipia hi a cih mah bangin tuni in ah hih Zomi movement a lawhcin theih nading, Zogam leitangah Zomite thuneihnate a kiphuhkik nadingin ah tunin hih maban pen tunin a kalsuanpih, a mazangsak ding le a lawhcingsak ding le a tangtungsak dingin ah ZPCC nasepna tunin ah tha a pia u le nau Zomi laizom khempeuh tunin ah tha san khawm ding hi hang. Tua bek tham loin comment ah nong comment nop uh a om phial ahi zongin kei mimal in ah na theih khak uh leh hehpihna tawh hong comment pak le uh cin Pu Cin Sian Thang bang zahvei Zomi a dingin ah thungkia hiam cih a theite in ah comment hong pia dih vo guai. Kei bang a tel lo hi ing in ah i Zomite pen tuni-in ah a beisa sangah i khantoh zawkna le hih banga live tungtawn ahi zongin tuni-in ah i Zogam ah tuni-a na kisepnate a banban in ah ahi zongin ZPCC kalsuannate hi ta leh tuni-in ah a zaknop thu tampi tak om ding hi. Tua ahih manin tuni zong hun sau lo ding, comment hoih nono hong nong at uh leh tuate zong hong kiban simtoh ding hi. Tua ahih manin comment hoih nono hong at un, thapiakna i gam i lei a ding hong at un, na omna uh zong hong at un, i gam i lei zun khawm dih hang. Israel-te mah bangin ah ei zong zun dih hang. Jerusalem gam a kisim mah bangin tuni-in ah i Zogam thak, i Zogam leitang, Zomite thuneihna thak pen gentheih haksatna, lungdahna khitui naptui tawh om laitakin ah tuni-in ah tua a no suahsak ding, tua dahna khituite a kangsak dingin ah tuni-in ah tha san khawm dih hi hang ci-in ah tuni-in a thakin kizawn hi hang. Tua ahih manin kamciam hi ta leh, huhna hi ta leh, i Zomi a ding ZPCC nasepna live-te ah piakkhiatna lamah zong tuni-in ah tha hong san mahmah un cih hih lai mun panin ah ken hong cial hehpihna tawh hong zawn ngaungau i ngei guai. Na omna ciat pan un ah pek khat bek ahi zongin, mate, Israel-te a ding huan phe ni i cih dan mah in ah pek khat bek ahi zongin ah i om omna panin ah lu-itna takpi tawh na piak pen tuni-in ah tangtung veve ding hi cih pen tuni-in upna lametna nei hi hang. Tua ahih manin hih ZPCC nasepna i kalsuannate tuni-in ah lawhcing hi. Khat veivei makaite nung khawng i zuih lah ciangin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Peter in ah no a mipihte kiangah no inn lamte in ah na nilkhiat uh innkiu suang bulpi pen tu-in Pasian in, Topa le Pasian in bawl khin ta hi a cih mah bangin tuni-in khat veivei inn pumpi ah kilam nadingin khuam bulpi a na phut i makaite hi ta leh a gel, inn a kilam theih nading a gel, a makai a phut khuam bulpite pen khat veivei en nungzuite in ah nawl khin kha thei hi hang. Ahi zong Pasian in ah tuate dinmun ah eite hong tungsak loin nasep kician hoih, makai kician hoih i neih mah bangin tuate tungtawnin i Zogam kilam ding a, tuate tungtawnin i Zogam leitang kiphut ding a, tua tungtawnin ah Zomite thuneihna tualsuakte hun a sawt lo, zing ciang thai ciang cih hun kiciangtan lo, Pasian in i nasepnate hong thukimpih a, lung kituak a ma i pankhop naknak leh hun sawt lo in ah Zogam zing ni thak, Zogam hong pal lun ding hi cih tuni-in ah tua tawh thasan nuam hi hang. A diakin ah comment zong hong sim dih hi ung, hoihtakin ah mate tha hong pia un, tha la khawm ni. Tu-in ah la, Zogam, Zo leitang itna la khat ngai khawm ni in ah, tua sungin ah no zong na ngaihsun un mate, i gam i lei a ding kipiakkhiatna tawh tha la khawm ni. Lim bang i pian nuam aw. Zen lunggel in zotui bang luang khawm nawn ni. Lailung kihual mah bang pang khawm ni. Kawlgam, Vaigam, Singgam, lei-at kong kisang thei lo. Hih bang i khen mai zaw na luasa. Lunga ka gel cian luan khintui bang hon tum e. Kei sia mahang ngei maw sanggam. A na ngei e, Zotate gi bangin a khen mai zaw. Sian lai tan hiam aw, zin lai tan hiam aw. Zen lunggel in zotui bang luang khawm nawn ni. Lailung kihual mah bang pang khawm ni. Laizom u le naute Kawlgam Vaigam khenin tong kisang thei lo zong hilh kei ni. Sianhuaina tawh Zomi ngeina kia bang zunin, a bang pangthang ni Zogam a ding. A na ngei e, Zotate gi bangin a khen mai zaw. Sian lai tan hiam aw, zin lai tan hiam aw. Zen lunggel in zotui bang luang khawm nawn ni. Lailung kihual mah bang pang khawm ni. Zak nop hiam uh, zak nop hiam uh. Mipihte, zak nop hiam uh. Tui bang luang khawm hiauhiau in mate, Zomite, tui bang luang khawm hiauhiau in, i gam i lei a ding i itna thute, i gam i lei i phuh zawh nadingin ah, lung kihual in ah, tuni-in ah maipan khop ding maw, thaisan khop ding, tuni-in a thu a la zong kicing ta, i ngaihngaihte zong kicing hoih thei mahmah, tuni-in ah i nasepnate hi ta leh, kalsuannate hi ta leh, tuni-in ah a banban in ah kizo khin mate. A beisa ah hih lai mun panin ah ZPCC in a gen mah bangin ZNC Corp zong mate, ZNV Corp zong kiphut khin maw, mun tuam gam tuam a omte in ah, tuni-in ah i minam a dingin ah hih Zogam Charter pom a, Zogam thutangkote tungtawn a kikhung thu le late pom a, minam mate, Zomi minam nasemte a dinga tuni a kipawlna a bawlte zong tuni-in ah na a ban a ban in ah kisem toto ahihna zong nungdiak tu kal sung mahmah in zong i mu hi. Tua ahih manin tuni-in hih lai munah thasan khawm ni, mapang khawm ni, i gam i lei a ding tuni-in ah mun tuam gam tuam a omte i gam a dingin ah thasan khawm lai ni cih tuni-in ah hih teng tawh tha la ni hi nin. Tuni-in Myanmar Zogam lamah mate, Zogam leitangah Eastern Command ZPCC nasepna maban tuni-in ah ZPCC te i kalsuanna hi ta leh tuni-in i gam i lei a dinga kalsuanna ciangciang thu le late ahi zongin ama lungsim sungah om bangbang, gen nop bangbang tuni-in ah a gen dingin ah Pu Thang mate, Pu Henry Thang amah hun a pia hi ni-in ah tua tungtawnin ah aman a gen nop bangbang, a zak nop mate, mipite in ah i zak nop mahmah i Zogam leitang thu, i Zogam galkapte thu, i Zogam maban, ZPCC maban cihte tuni-in ah aman ama muh bangbang, a gen nop bangbang a gen in a sam hi ni hang ei le. Hello, hello. I dam hiam uh, Zomi? Tuni-in ah kimu kik i hih manin ah i biak Pasian hang hi cih pen i Topa Pasian min phat hang. A diakin ah gen siam le a bang cihna hi tuan lo-in ah, simbing zong kimci ciat tang hang kine cih bangin ah tua dan a hong ding khia hi ing in ah. In a masa pen in ah hih lai-ah media makaite zong in ah, ZPCC panin ah tanute ahi zong in ah, khempeuh pahtawina ka pia hi. Bang hang hiam cih leh amau sepna in ah amau a dingin a pek khat zong ngahna hi lo tham lo in ah, ihmut cim lo, tun a zan 90na bang hi ta in ah, in i vai dang tuamtuamte nusia in ah, Zomi Zogam a dingin ah pek khat pek nih ngah khak leh, pek khat pek nih ngah in ah hi lehang, i ZPCC ngimna ahi Zogam i luah, Zogam ah Zomite mah in ah thu nei in ah, i Zogam ah eimah in ah vaihawm in ah i hih theih nadingin ah tua ngimna deihna liuliau hi a. Tua ahih manin ah makaite in ah hong kipiakkhiaknate uh pen pek khat zong ngah lo banah tampipi pen a liau zaw lai hi cih pen mite pawlkhatte in ah nong theihpih ding un ka deih hi. I Zogam i Zolei pen ei le ei na uk taktak zo lehang, ngah zo lehang, bang phattuamna om ding hiam cih pen thupi mahmah hi. Papi khat in a inn sungah thu a neih a, a inn sungah a vaihawm leh tua pen mihing khat i hihna hi in ah, ama inn sungah aman vaihawm lo in ah, midang khat in a inn sungah hong vaihawm ciangin ah, amah zong a lungnuam lo ding a, tate zong nuam lo in ah, inn sungah hauhna pen om thei ngei lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i Zogam pen ei le ei bek mah in vaihawm theih nadingin ah, tuni in ah ZPCC le ZRA le EC te kipangkhawm in ah na deihtak a sem hi a, galkapte zong kibehlap to in ah, tu laitak tu in ah nung deuh in ah, Muanman tentan ahi zongin ah, a tuamtuamte tawh a za val, a za nih bang tentan a kah uh, tuate a man ta hi in ah, It's 4 o'clock. A sawt lo in ah, kiciamna le tentan senpuai hi ding a, tua sungah Zogam panin ah Zogam makai, Zomi makai a tuamtuamte kicing pen le mitkim pen dingin ah, tu tungah Zomi ZRA le tentan senpuai pen a thupi pen hi ding hi ci-in ah tua in ah kiginna om hi. Mi pawlkhat a kipiakhiate in zong ama ip sung pan sawk in ah, sial mah, bawng mah, vok mah cih bang a kipiakhia in ah nek le tak ding kicing takin om hi cih pen tua zong Pasian thupha hi. Zomite in i Zomi i itna, i Zogam i itna hang hi. Eite in pen sum le pai in ah a piate in i pia a, thagui thatang inn lama omte in ah amau pumpi a innkuan innsungte nusia in ah, a zi a tate nusia in ah, khuatui a lawm a gualte nusia in ah, Zogam bit nading, Zogam a dingin ah, a maban a dingin ah, a pumpi a thaneihte uh, a lungsim khempeuh kipiakhia in ah, nungak kici lo, tangval kici lo, nungak le tangval ahi zongin ah, zi nei ta nei nangawn zong kipiakhia ziahziah hi cih pen tuni in ah i Zogam ah i Zomite a dingin a i maban limci mahmah hi cih pen hong gen nuam lai ing. Maban na zong galkap kisam lai dih manin ah hih ei a za khempeuhte in ah deihtakin ah piakkhiakna a i thei zahzah in pia dih hang a, thagui thatang tawh a na kipia khia zote zong na kipia lai ding hi in ah, maban ah na tampi tak i sep ding tampi tak om hi cih pen hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i nasepnate ah, i nasepnate ah tampi tak i ngim om a, ZPCC in ah a ngim tampi tak om ahih manin ah, tua i tangtun masiah Zomite in ah state, Zomite in ah ei le ei kupai uh chokhuan a niam pen i ngah masiah kitawlnga lo in ah deihtakin ah kisem suak ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah hih sungah ei lakah ci mai ni, Zomi sungah pawlkhatte in Chin kici nuam, Chin pen Zomi hi a ci tawh, Tedim mi vele, Tedim kampau tua e cih dan khawng a om in ah, ahi hangin ah i movement taktak ah pen eite Zomi hi hang, Zo kampau hi hang. Tua ahih manin ah Zomi ding, a dang tawh hel nia nua lo ding cih pen i zat theih ding. Bang hang cih leh tawlanzi ah mal nih mal thum i hih ciangin ah Zomi pen Chin hi i va cih nia nua ciangin ah, maban ah i sepna pen na tampi tak kisusia ahih manin ah i hihna a identity pen zum lo a, Chin hi lo, Zomi hi hang i kicih phot ding pen, tua pen in ah a thupi penpen hi cih. A diakin ah Zomi i cih bel siang gen leng ei a taktak a Pu Zo suan hi in ah, Pu Zo panin ah hong kem to, hong kem toto in ah, a diakin ah Kabaw Chaiwon 1600 lai khawng a i om lai khawng in ah, tua ciang a Cimnuai khawng a i om lai khawng in ah amau pen Zomi i hi a cih lian lo hangin ah, i cih dan in ah Zo vok cih bang, Zo thau cih bang, Zo tui cih bang, a pauna khempeuh ah Zo pen a om gige na hi in ah, tua teng khempeuh mihing i hih manin ah kua hiam khat in ah collective noun kici in ah, collective noun, a vek a gawmkhawm noun a min hi in ah, mihing pen Zomi kici hi ci ei maw. Tua pen ahi takpi mah hi in ah, Zomi kici cih ciang ah hong hi gen to nia nua ning in ah, gentehna in ah ei mi i cih, ei mi, E I A M I mi a ci teng kampau teng khempeuh i common name zong, i common minam min zong pen Zomi mah ahi loh ding in ah bang om ding hiam? Gentehna in ah, Vaiphei in ah ei mi mah ci, Zo in ei mi mah ci, hiah Teizang in ei mi mah ci, ahih kei Zo in zong ei mi mah ci. Ei mi kici teng khempeuh pen i gawmkhawmna minam khat pen, i gawmkhawmna pen Zomi ahih kei leh ei teng pen minam tuam kisuak e. Tua ahih manin ah, ei mi i cih ciangin ah ei mi a ci teng khempeuh pen Zomi i hi cih pen hong gen nuam ing. Tua pen zumbawl ding zong hi kei. Tu khel leh nunga Chief Minister of Mizoram a Duhoma in a gen ciangin ah, 1910, 1900 ma in ah, tu laitak Mizo gam ka cihna uh a pen Zo, Mizo a ci om nai lo hi ci. Tua ma in ah bang hiam cih leh British te in ah hong uk lai ahih manin ah Lusei kici zong om ding in ah, saklam a omte bang pen Kuki kici in ah, tua ciangin ah hih Kawlgam a omte bang pen Chin kici in ah, i min hih lohna, Mangkangte i hong lawhna, ahih kei leh Bengali te hong lawhna, tuate pen a kizang kha hi in ah, Mizo gam bang a pen 1910 lam panin ah Zo i hihna lam pen hong kipan to in ah, MNF hong hih ciangin ah Lusei i cih mawkmawk pen mite in ah hong kona, minam niam lungsim ahih manin ah Lusei kideih nawn lo in Mizo a kihih hi a cih mah bangin ah, ei Zomite hun ni khat ni in ah, ei Zomi mah, i Zogam i ngah ciangin ah Zomi state mah hong hi lel ding hi cih pen tua pen i vekin i hanciam ding ahi hi. Tua ahih manin ah Zomi i cih ciangin ah ei bang a pen 1900 tua min, tua laibu khat ah lai khat ah ka muhna pen Kam Hau upadi cih ciangin ah 1910, 12 lai khawng in cin Pu Kam Hau man laitakin cin ah tua lai bangin ah pen Kam Hau upadi a cih pen tua lakah Zomite ngeina, Zomi ci-a a kammal uh tua khang Zomi pen na na gen khin uh hi, 1920 lai khawng na Pu Kam Hau i upadi. Pu Kam Hau upadi a cih ciangin ah Zomi sungah in ah ei le ei upadi kibawl masa pen hi in ah tua nangawn zong pen tuni dongin ah khuano nangawn dongah zong a kizang veve. Kumpi upadi nuai-ah zatkuat ohsuh ciang ahih kei myone nangawn dongah pen ei le ei upadi nangawn zong pen tua ci khan in ah kumpite in thukhenna a neih ngawl a tom hi. Tua ahih manin tua hun lai-in zong, 1920 lai pekin zong pen Zomi mah na kici in ah 53 ciangin ah ZBC hong hi in ah 70, 80 ciangin ah India lam pana ZNC, a makai pen Zote mah na hi in ah Pu Go Za Do te pawl, Pu Go Za Gin te pawl, Pu Thang Khan Gin te pawl na hi in ah tua teng in ah Zomi mah in ah hong hih to in ah, ci mai ni, Zomi movement hong hih to in ah tua tawh hong lawhcing to suak hi ding hi. Tua ahih manin Zomi cih bel a taktak in ah i kipat tungin ah a ginat loh i neu a bat hangin ah tu ciangin pen Zomi kici ding khempeuh i seh, za lakah 75 bangin bel a kisihpih ngam ding in ah lamen ing ci hi. Tua mah bangin pawlkhatte in ah, no Zomi state khawng na hi uh, ahih kei leh kupai uh chokhawn ngah leu cin Zogam ah bang om peuhmah hiam? Ei le ei si lel lo diam, zawng lel lo diam? Chin state tawh kipawl lo in ah, ahih kei kuate tawh tua ci lo na ci in ah. I Zo hih Tedim District bang i tuat ciangin ah Tedim District area square kilometer bang a pen bangzah in lian hiam cih leh 6000 dektak, 6583, 5983 kilometer square hi in ah Singapore bang pen bangzah bek hiam cih leh 1000 zong pha lo. 715.3 square meter bek ahi ve. Tua ahih manin ah i Tedim District Zomite in ah ei i Kabaw Chaiwan, Kabaw area gawm lo bek in zong Tedim District zong bek zong pen Singapore i 8.37 times a zah kua dektak a lian ahi ve. Tua hi in ah i gam pen nak let mahmah hi. I gam ah pen van tampi tak om hi. Gen ah i nickel tua gul lumual bang pen to le hang ah amah metric ton cing, ton, metric ton a kici. Ton bang a pha hiam cih leh teng guk val bang om ahi ve. A million dek phial a, hih nickel om hi. Bangzah lai hiam khat in ah, Sente le Kawl kumpite kipawlkhawm in hong tawh sawm dektak in ah tua ahi uh a pen bang hiam cih leh Kawl kumpite in pen ei Tedim in za kha lo din Chin State ngah dingin ah 1%, 1.5% ngah dingin ah tua lo a dangte pen Sente le Kawl kumpi in la ding cih khawng hi. A hian a tun ciang a suahtakna hong om to, democracy hong hi to hi ciang a ni khat ni in ah kupai uh chokhuan maw, pyine full state maw ngah leng pen hihte pen ei vaihawm ding a, federal union government ah i piak ding 10% maw, 20% maw dia company te tua ding in ah ei bang pen, data khan te in ah a tawm pen 60, 50% bang tua hi leh i gam bang hangin ah khangto lo ding hiam? A nasem ding nangawn zong, tua a nasem ding nangawn zong pen mihing pen a kicing lo ding zah dong a kiam ding hi. Tua ahih manin ah i gam a ding a pen maban hoih tak in ah, i Zo movement pen hanciam takin kipumkhat in ah lai to in ah ngah zen le hang i Zogam pen bel i Zomite pen, Kawlgam ah mi khangto mahmah kihi ding hi cih pen tua in ah kuamah thadah lo in ah, kuamah lunghiang nei lo in ah, i gam i lei ah hih ni kel bek hi lo a, a zong zo le hang pen meitui zinan nangawn, tua ciangin ah gas tapau ah thuet gas nangawn zong om ding dan a kilamen hi. Tua hi in ah, Zomite in ah kipumkhat ding, i maban ah i khantoh nading Zogam Zolei ah i ngah nading, i tu i ta a khang sawmte a dingin ah, tu laitak khangthakte in ah, tu laitak a nungtate in ah, i sum i pai tawh deihtak a huh ding hang a, thungetna tawh hong pang ding hang a, pawlkhat a kipia zote, thagui thatang tawh a kipia zote na pia ding a, deihtakin ah i hih nak leh i Zogam pen, i Zolei pen kuama khut sung tung lo in ah, ei sung hong susia, hong nawngkaisak dingte khempeuh pen kipumkhatna tawh hawlkhia lel ding hang. I gamgi pen ei gamgi, i huang sung pen ei huang sung hi. I huan pen ei huan hi a, i lo huang pen ei lo huang hi. Zomite in ah kigi pen i thupisak mah bangin ah, kigi pen na va guk a, na va khin leh kamsia hi. Mi dai pen, mi huang pen na va guksak a, na va khinsak peuhmah leh hong siampu sa in ah hong go hi a ci liang hi. Tua ahih manin ah i Zogam ah a ut dan a hong gamta nuam khawngte pen hong sawt het lo dingin ah, ni khat ni Zomite kithutuahna tawh i Zogam inn sungah a ut banga hong gamtangte pen i hawlkhiak zawh ni hong om ding hi. I hawlkhiak zawh mengmeng nadingin ah kipumkhatna, kithutuahna tawh deihtakin ah semkhawm ding hi hang. In ah zum zong kul nawn lo, piakkhiak ziahziah, i piaknate zong zum kul nawn lo, genkhiak ziahziah hun ta hi. Tu hun ah i genkhiak kei leh cik ciangin ah genkhia ding hiam? Tun ciangin ah i piak kei leh cik ciang piakhia se ding hiam? Tu hun in ah thu i ngetsak kei leh kuan thu ngetsak tuan ding hiam maw? Tua ahih manin ah hoihtakin ah hanciam in ah Zomite kipumkhat ding hi hang. Khai le tak heh Zomi deihtakin ah pangkhawm ni cih tua teng gen ning ei, lungdam ei. Chairman Pu, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, zakna pei Pu Henry. Na thugente tuni in ah Zogam adingin ah i ngaklah mahmah thu teng hi ei maw guai. Zomite in thuneihna i neih ciangin ah a beisa ZPCC live panin ah thugen i theih Pu Thang Bawi mate, ama gen zong i zak mah bangin ah India hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, Thailand hi ta leh, international highway te hong bawl ding. En Zogam ah Zomi State i phuh ciangin tua lampi ah hong pai tax te eima khut sung hong tung ding. Tuate tawh i Zogam ah nungta thei ding. Tuni a saklam khawng ah van zuak toto, bawng khawng kai maw, tua haksa pipi a i paisuk i paitohte tua ni ciangin ah en nopsakna ngah ding. I gam i lei ah mite in zong sumzon sumzuakna, sipuazite hong bawl ding, en thu nei ding, en i deihzah tan thei ding, en tax la ding mate, siah piak i gam i lei ah hong lut ta ding, tua ciangin ah i Zogam pen hong pal lun ding. Mite, minam dangte in ah bang hanga tuni in ah Zogam hih zahtaka deihgawh hiam cih leh a hang khat, a hang om teitei hi. A deihgawh bang hiam cih leh i Zogam sungah sum ngah theih nading mate, tua Pu Henry i a gente, i Zogam sungah sumgum van manpha leigote, na tampite i gam sungah om mate, a piangnate. Ei tuate sungah a teng i, tuate sungah a teng khawm, tuate sungah a nungta khawm Zomite, tuate en to ding, tuate zuak ding, tuate tawh Zomite nungta ding, thasan khawm ding, nuamsa ding, tua dinga tuni in ah Zogam phut ding hi hang i cihcih pen a gam a phut cih bang hi tuan pah lo in ah tuni in ah Zomi State ki-ukna, tualsuak mite thuneihna, tua a tangtun theih nadingin ah tuni in ah i Zogam Charter sung, Zogam Charter sunga thu kikhung thu tangkote tuni in tuate ngimna le tupnate siksan in ah tuni in a taksuah theih nadinga, tuni in tuate khempeuh a lawhcin theih nadingin ah mapang Zomi minam nasem khempeuh mate tuni in ah thasan ding hi hang. A gam, a mun, a mual ciat ah mate ZNV Corp zong kiphut khin a, tuate i zak mah bangin tuni in ah sawt lo in ah i nasepnate zong tangtung lai ding hi. Den in ah Pu Henry in a gen mah bangin i galkapte mate ZRA Eastern Command te zong tuni in ah Zatale tangthu ah mawtaw history ah a nasia penpen maw zawhna tuni in ah tentan a man ding hi ta mawtaw kiciamnate zong hong nei to ding hi ta. Mite in ah i gam i lei it, i gam i lei ah galkap om ding, makai om ding, nainganzi nasem department i cih ah ZPCC in a tangkona teng khempeuh a om khin a omsa nate a tangtun theih nading ah tuni in ah amau ip ciat pan sawk in ah sialpi sialtal a gawh ding hi. Sial luang li bang kigawh ding, vok kigawh ding, na tampi kigawh ding. Tua ahih manin ah i Zo, i Zatale, Eastern Command sungah ahi zong makaite zong tuni in ah nasia takin ah pawi kibawl ding hi. Tuni in ah i Zogam, Zomi galkap sungah tangthu nasia penpen, tentan tam penpen, galkap tam penpen, tuni in ah tangthu khat lawhcinna, i minam sungah kilungtuahna, tuni in ah Pasian in ah hong thukim pia ahih manin tuni in ah a mukhia hi ta hi hang. I mapannate tuni in lawhcing hi. I nasepnate lawhcing hi. Tua ahih manin thanem lo ding hi hang. I makaite zong thanem tuan lo hi. Mite online ah a buaibuai kalin tuni in i makaite in ah na tampi hong sem ta hi. I makaite buaipih pen tuni in ah online ah na nennen mite i vai tuamtuamte hi lo zaw in tuni in i makaite buaipih pen bang hiam cih leh Zomi state a kiphuh nading, Zomite pen, Zomi political ah pen, Zomi nainganzi nasepna pen ei pen international level a tai hi. Nidang in ah en le hang ZCD i cih, ZNC cihte khong, amau thautawi nam tuamtuamte khong tawh kimuh ding khong amau appointment a bawl hi zenzen lo hi. Amaute a ut uh leh a phual ah pai a makai uliante tawh a va kimu ziauziau uh hi. Tua zah sina gamdang uliante khong tawh amau pen appointment bawl kul lo a kimuh nopna nei ngei a cih leh zong a kimu thei senah ei Zomite pen Pasian hong lamsang hi. Minam dangte i kim i pamte khong hi leh tua bangah kimuh theih nading amaute in ah appointment ahi phial zong ahih kei leh haksa mahmah kha ding hi. Tuni in ah i makaite pen nidang in ah tuni dong in ah ci ni ei, i makaite pen tua zah cianga nasia taka mawte Kawlgam level, international level ci phial ni in ah a gamtang a tai hi. I nasepnate pen lawhcing mawte Pu Cin Sian in a kisap lai leh UNO dongah lel ding, gen ding, sung ding a cih sen lungtang a nei laite hi zen hi hang i lungtang pen. Tua zah sina Zomite pen Pasian hong lamsang ahih manin tuni in tha ngah mahmah hi hang. I galkapte zong manah kimu khin mang ding hi. Thu hoih la hoihte kiza toto ding hi. Tua ahih manin i nasepnate i gen mah bangin lawhcing thanop huai maw? I piakkhiatna, i sum i paite tuni in zek khia ding hi hang. I minam nasepna 2016 a Zetai USA makaite thukimnate tungtawnah hong piangto Zomi khempeuh International Khawmpi Malaysia Kuala Lumpur ah kinei makai khempeuh thukimna tungtawnah hong piang Zogam Charter siksana kikhungto Zomi vai, Zomite nasepna a tangtun nadinga ZPCC panmun madawk a kisuanto tuni dong i makaite nasepna step by step mawte tua gel in tua phiat ci lo mawte gel un ah a zuite ahih manin thukhun nasep ding na khat peuhpeuh mawte i gam kilamzia ding gel step by step a zuite ahih manin tuni i makaite nasepna pen online a i muh mah bangin a statement zong mu toto hi hang. Tua tungtawn a gamta hi. Ut banga gamta ci lo zaw in ah thukhun bang a gamta, thukhun bang bawl mawte mi pawlkhatte in ah ci ni a Kawl kumpi bang thukhun bawl in zui lo vet cih bang ahi zongin tuni in ah i makaite in tua bang hi lo in ah i gam Zolei Zomite i kilam nading sak le khang mawte sak le khang ut banga i kikawm theih nading sak le khang Zomi u le naute mawte border nei lo zah donga i lampite a om theih nadinga tuni a ma i panna ma i lak ciatciatna mun pen tuni in ah Pasian in lawhcinna hong pia hi. Tua ahih manin lungsit lo in ah thasan mahmah ding hi hang. Tuni in ah i nasepnate lawphuai mahmah a sawt lo in ah video ahi phial zong in ah a sawt lo in ah maikal sungah zong ah a kisam a zaknop huai i mabante pen hong kitangko toto lai ding hi. Tua ahih manin Malaysia omte ahi zongin mun tuam gam tuam a omte ahi zongin tuni in ah kimudah lo in ah i gam i lei a ding thasan khawm ding hi hang. I gam i lei nosuah leh tuni in ah gamdang ah i om phial zongin Zogam Zolei tanga tengte in ah nuamsa ding hi. Ni khat ni ciang i omna panin zong i ciah kik nop hun hong tung kha ding hi. Tua Tua ni ciang i gam pen nosuah ding a nuamsa ding hi hang. Tua ahih manin i gam a dingin ah ma pangkhawm lai ding hi hang. Share ahi zongin, comment, like ahi zongin, tuni-in ah na hih theihna bangbang tawh kammal hoih, laimal hoih tawh na at in, tha hong pia in. Tua ciangin ah piakkhiatna i 1 million project tuni-in kamciam ahi zongin, mimal tungtawnin ahi zongin, tuni-in ah nang i hih zawh zahzah tawh tuni-in i nasepnate na zak tungtawnin tuni-in ah tha pia in. I galkapte thahatsak ding hi hang. I nasemte thahatsak ding hi hang. An nek tui dawn gam sungah ahi phial zongin i makaite in zong an lim tui lim zong ne zo lo kha mah ding hi. Tuni-in nang le kei mapanna hangin ah mehlim, ngabung ciang, mawte besan ciang nuamtak duhtakin a nek zawh nadingin ah i galkapte ahi zongin tha pia ding hi hang. Tuni-in i galkapte dena i zak mah bangin ah Pu Henry gen mah bangin tuni-in ah a nasia mahmah, mawte zawhna, kiciamnate om ta ding hi. Tua ahih manin galkapte tuni-in ah maban lianpi hong om toto ding hi. Tua ahih manin i omna ciat panin tha san ding hi hang cih hih lai mun panin ah kizawn le tha a kipia hi hang. Maikal ciangin ah hi sa in a nasia zaw good news om lai ding hi. I thugen dingte zong mawte i makaite i minam sungah, gamvai ahi zongin, ahih kei leh gam khat le gam khat tungtawn a gam kilamzia muhdan sandan ahi zongin i mipilte i doctorte zong hong kicial toto ding hi. Amau zong hong gen nuam hi. Hun hih lamah hun kibang kim lo ahih manin nasepna hi ta leh nasem tawh i live hun ding tawh kikhop hun ding tawh cih bangin ah i nasepte i hun kibang lo ahih manin i makai, i mipil, i misiamte ahi zongin i makaipite ahi zongin a kisam zuizui in ah thu hong tangko zel ding hi. Tua ahih manin hih ZPCC live te a hih theih laiteng nang zong tha hong pia in, nang zong like and share te na piaksak in. Tua tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. I piakkhiatna, itna tawh i kipawl a tha i sankhopnate tuni-in ah hih lai mun panin ah lungdam hong ko hi ung. Lungdam mahmah hi. Mipih laizomte, mipihte aw, i gam nosuah ding hi ta hi. I gam sunga singkung lopa a keu, mei-i kat tum a sel zo lote tuni-in ah i gam i lei a sel ding, a nosuah dingin ah tuni-in ah kithawithawi ta hi. Tua ahih manin ngaklah huai hi, ma pang ding hi hang. Tua ahih manin ah maikal sungah kimu kik ding hi hang. Maikal sungah na gen nop ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin, na piak nading mun ahi zongin, na zak nop ahi zongin, a om leh zong comment ah ahi zong, Messenger ahi zongin ah nang zong lai hong khak in. Hih lai mun panin ah makaite in ah fundraising committee a kiba, amau hun ngah zui in ah hong zasak ding hi. Tua ahih manin dam hi. Ko zong ka hih theih zah un thungetna hong phawk hi ung. No zong mipite in zong na hih theihna bo in ah i makaite ading, i minam nasepna ading, i minam bup a lungkihual nading, tu laitak i makaite buai nasepna lianpite a sawt lo a hong tangtun toh zenzen nadingin ah a zaknop thu hoih la hoih i gam ading a i khantoh nadingte tunin a banin zato ding i hih manin tunin ah vai tampi, gennop tampi tawh mate. Tu-in ah a zaknop mahmah a cian hi zaw lai ei guai. A zaknop mahmah a cian hi zaw lai ei. Online ah i zak i muh den ahi live Sia Kim Pu, 2005, 2006 UN Zoom ah ka pai lai-a amah zong UN ngah nai lo, ken zong ngah nai lo. Tua lai mun pek a amah pen campaign zong a sem nai lo. Ko kimu kha in ah Zoom mai-ah, UN Zoom zong tua lai-ah neu mahmah, mi zong tam lukhol nai lo. Kei zong ka tun cil lai hin bangmah kithei lo. Ahi zonga Sia Kim Pu in ah na kisap bang hiam? Campaign kisam maw? Ahih kei leh huah na gen ding om maw ci-a a hong huh. Ka mangngilh lo, aman bel hong thei khak, hong thei nawn kei kha mah inteh. Ahi zong ka nung ngaih sutsut leh Sia Kim Pu na hi maw? Guah zong zu phelhphelh e, amah zong puan pan, sawt cia pan deldal khat silh maw? Kei ka niu a, guah thuak pian in ah Zoom mai tengah amah zong UN delh, kei zong delh. Tua tengah a kithei, tua a kimu kik ko zong i minam a dinga maipan khopna tungtawna tha ngah lua maw taw a kimu kik ka hih manun. Tu-in ah like, share te na piaksak ziahziah vo guai, thugen ding a zaknop mahmah hun hong tung pan ei guai. Tua ahih manin ah tu-in ah kipan ding hi. Na ready mahmah vo, dotnop khawm leh. Sia Kim Pu pen mi deihsak zong, thu zong thei, tangthu zong thei mawte. Gen nop bangbang, dot nop bangbang, ama dawn thei om le zong aman ong dawng ding. Tua ahih manin tampi tak na share sak un cih hih lai mun panin ah ong zasak ung ei. Tu-in ah Sia Kim Pu a sam hi ni a ngei leh. Hello. Lungdam ei. Ka mel a kimu thei hia? A kimu ei. Sorry. Kei zong ka omna pen ka mun a lem lo. Tulaitak Tulsa om lo. Ina phone tawi sang lut ka hih manin tua Pu Thawng Zam ina ong lut ngeungau peuh ve cih teh kei zong lut ing, angtang pipi kong lut ina ka khut ling sa ina ong lut phot mai ing ina sawt bel sawt gen vet kei ni. Ina tuni tawmcik ka gen nop thupi ka sak bang hiam cih leh, mi tampi tak a dinga sensitive aw pen bang hiam cih leh, Zomi movement a kicih lian nak leh tampi tak ina a bil a thalkiat om ahi ve. Tua dan mah SR, ahih kei leh Spring Revolution, ahih kei leh Nui U a kici leh zong a thuak zo lo tampi tak om. Tua dan mindset i neih limlim leh tua pen Zomi sungah a nih a na hi ve maw. Tua pen kei ngaihsutna, kei observation ci diam, kei muhkhiat dan in ngaihsun ing. Tua ciang tua pen, tua takah bang poimawh hiam cih leh, nuntakna koi in hu pen hiam, nuntakna koi a si lo pen hiam, tua pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh mihingte nuntakna kipia thei ngiat lo. Tua ciang khatna bang thupi hiam cih leh, Zomite dingah i ngaihsut, kei bang ka ngaihsut mahmah bang hiam cih leh, haksat hunah, tun tu hun pen hun nuam hun kici thei lo limlim ahih manin ah, haksat hunah koici leng ki-it thei, haksat hunah koici leng tui bang luang khawm thei, haksat hunah koici leng dawn bang kituah thei ding. Ken tua pen thupi sa. Haksat hunah koici leng singkang bek zong zang nga bek khat kia kikuaitan zo ding hi mah leh, zang nga kigawm hen la, ahih kei leh ciang tawn nga kigawm leh, khat i kuaitan zo pen tawn nga pen kikuaitan zo sam lo e. Tua dan mah buffalo gam sunga zangsialte zong khat le nih ciangciang pen vumpi in zo napi in, a 20 30 deih takang kituak uh teh, Lion King na ngen in zong, King of the Animal, ganhingte kumpipa na ngen in zong zo lo mawk ahi ve. Tua hi na kei bang lesson thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, nungkum ahi zong, kum sawn ahi zong in ah Manipur buainate en kik lehang, bang hiam cih leh Zomite hat lua cih hi lo. Ahi hanga Zomi i cih, Zomi i cihna sungah Kuki ahi zong, Zo ahi zong tua pen a nih a verbal kammal kibang lo hi teh, a mi kibang. Tua in tua ka gen nop bang hiam cih leh, Zomi i cih teh, ahih kei leh Zo, Kuki i cih teh kuate hiam cih leh Manipur ahi lote, Meiteite ahi lote. Lam khat ah Meitei hi lo, a nihna Tangkhul, Naga Tangkhulte hi lote. Cinopna, Manipur ah mi teng 30 val a omna lakah a tawm pen 60% ciang bang phial Meiteite hi a, tua khit ciangin ah next a tam pen Tangkhulte hi a. Tua ahih manin ah tua pen tua nam neu zaw deuh ahi ei Zomite mun teng, ahih kei leh schedule minamte mun teng pen na a sak luatna uh tawh hong nuaizan dingah ethnic cleansing a bawl sawm laitak vua, buffalo te hat phial ta leh tai mang hi leng, kitai kek mang hi leh, i gam teng zan ding, a tai man lo teng si mang ding. Ahi hang tua dan a hoih taka khuhkhan a, hoih taka defensive taka, hoih taka a kiom teh, ahih kei leh buffalo te danin ngaihsun ding hi leng, zangsialte bang ngaihsun ding hi leng, kitaisan mang het lo a kiom tak ciangin ah Meitei ten tuni dong ciang tat nai lo, tuni dong ciang a cih nading thei tuan lo. Tua pen tulaitak East Zogam ah kizang lo mawk ahih manin tua pen bang hiam cih leh i ngaihsut theih ding kisam lua. Si le tui koi sah zaw ding? Si sah zaw den cih pen Mangpau nak ah, blood is thicker than water. Tua pen ngaihsut theih ding kisam. Tua hi leh Zomi le AA te koi ei kinai zaw ding? I kinainate, innkuan i hihnate, common goal dinga kizang thei dingte, tua pen ken tua thupi sa ngiat. I ki unau i hihnate, tun tu laitak bang tena ka gen ziau, pak kammal ka gen. Zomi movement a kici khak leh, hihte tua hun hi lo, tua bang hun hi lo, tua ci hi lo, tua ci hi lo ci a, a thuak zo lo tampi tak om. Tua dan mah langkhat lam a gen leng, nui u a kici limlim leh, hih banga hoihna hi pah. Tua hi lo, open minded kisam. Open minded kisam in ah, tua khit ciang tu laitaka haksatna bangteng om. Tua haksatnate khenga hong pai thei lai ding haksatna bang om. Pawlkhat in a miutong, minam beizen ning piahtana om kei ci. Hih dan hunah buaihuai penpen ahi ve. Tun galpi nihna ma a khawng ah hileh Karenni te cihte pen amau le amau a sovereign state a lamente ve. Galpi nihna ma ah amau le amau nangen a gam khat ngah dia kiging sinsente ve. Tua bang mite pen tun tu laitak Karenni, Kayah Pyine ah mi teng nih om lo. Luaikaw, Kawlgam a dinga lahpah mahmah, Taunggyi khawng, Myitkyina khawng zah ma a hoih, Falam sanga a zah tampi a hoih zaw Luaikaw a cihte khawng. Zan suk zihziah i cih pen bang hiam cih leh, i masaksak tua pen thupi i sak penpen nuntakna na hi lo kiau. Tua poi peuhmah. Bang hang hiam cih leh federalism i cih pen Kawlgam ah kammal bek a om hi in ah, lettui a tuni dong ciang a om ngei nai lo. Kum 10 democracy sansan kum 10 ki-ukna kimakaihna sungah zong federalism om lo. Tua pen i telsiam ding kisam. Tua ciang tua khit sansan ciang a Kawlgam suahtak nadinga vaihawm hanciam mahmah. Khatvei leh do Bama ahi zel, khatvei leh do communist ahi zel, khatvei leh anti-fascist cia, khatvei leh fascism ci-in ah Japan te khawng tawh bang kipawl zel, khatvei leh anti-fascism kici leuleu in ah Japan ten gal zo lo ding ahih teh ciang nitumna lamte tawh kipawl zel. Tua bang nemnum a hanciam mahmah, thankhik bangah a kilaih zualzual. Kawlgam suahtakna dia vaihawm Bogyoke Aung San na ngen zong Kawlgam i suahtakna ciam kha lo a si hi. Tua mun tak ka en lete zong amau tua Kawlgam suahtak theihna dia pen long sa cho Bama, Shan, Kachin, Chin, hih lepmat thuh Panglong sa cho teng, Panglong lepmat thuh ngiat teng zong Zomite koi takah cabinet member lut kha hiam? Lut kha lo hi. Tua Shante amau bel nampi aite lut dam sam ven, president khong sem sam ven. Ci ciang ka ngaihsutte tua pen i tel luat ding kisam mahmah. Kawlgam suahtak theihna ding clause khat a i pa man zenzen a lepmat kithuh Panglong sa cho khong a lepmat thuh ciang bek hi in. Tua lo, Kawlgam bup level a et deng, et deng ngei lote, Kawlte tawh zinbawng tana kikim dinga British te hong up lohte hi ve. Tua hanga no independent la nuam takpi na hi uh hiam? Ka khut nuai uh a om mai zaw ve un. Hong Kong bangin na om ding uh hiam? Cih namte hi ve. Tua bang mite hi manin i phawk theih ding tua pen eite na i kisap mahmah pen bang hiam cih leh, ki-it ding kisam hi ziau. Buaina om thei namte pen koici le kiam thei ding. Kipawlna nengno khat om den le haksatna om den. Tua ciah tuate koici le en resolve thei ding, koici le nemtuam thei ding ci pen thupi ngiat. Namneute ahi nak le namneu buaina om den. Tua pen i ngaihsut mahmah ding kisam. Tua ciah tuni Zomite in, tuni khangthakte in khel zo kei lai kha mah ni. Ahi hang zani sang tuni i hoih zaw do ding hiam, tua thupi hi. Zani sang tuni i siat zawk le bel a pai hi ta. Tua ciah zani sang tuni hoih zawk le tua pen a thupi hi ziau. Zani sang tuni bangzah hoih zaw. Zani sang tuni bangzah mi tawh kilem thei zaw. Zani sang tuni mi tawh bangzah kiho thei. Zani sang tuni bangzah na sanggamte tawh kimaisak thei. Zomite bel kimaisak cih khawng haksa sa namte hi ve maw. Nupa kikal ah zong innkuan sung na ngen tua bang nipte hi ve. Zani sang tuni gentehna in thautawi khat le khat bang kilem lo le tua kilem lote palai kua tengin sem thei, bangzah kiho thei. Kido ciatciat leng thau mai-ah gam om lo. Thau mai-ah pen sihna hi ve, number one. Thau mai limlim ah sihna om hi zaw. Gam hi lo a om pen. Ahi hang thau pen necessity. Poimawh denden ahih ciangah thau kisam zelzel bek hi in. Ahi hang thau mai taktak gam om hi lo zaw in ah sihna om ahi ve. Tua ciang tua pen thau mi 1000 om dingin a langkhat zong 1000 om leh. Kido den kei leng tua leh sawt ciangah 500 500 tua kiam leng e leh. A kigawm ah 1000 bek om e. Tua pen Zosuante ciatciat hi leh bang cih ding. Poi mahmah ding ahi ve. Tua ciang tua nante ngaihsut siam mahmah kisam ding. Tua ciang Zogam Zomite identity nei lo a i om loh ding. Identity nei lo a i om khak ding. Tua pen i mai-ah om gige, lauhuai gige cih pen i phawk ding kisam. Tua ciang khat veivei thau pen poimawh mahmah. Lamka Manipur ah Zosuan Zomiten thauvui thautang na nei lo hi zen leh bangzah taka Zomi Zosuan Lamka omte, a kilsak lamah om i cihte bangzah taka na thuak ding uh. Tua pen i ngaihsut ding kisam. A tua a kisam necessity evil. A sia penpen mai ve, zatui i cih pen a sia hi ve. Aia a zat nading mun a kizat nak leh natna na dam thei e. A zat nading mun a kizat a leh a si dingte si lo thei e. Tua thautang pen a si dingte, hong that dingte kaplup nading hi na. Hong that dingte i kaplup kei leh tua pen khiatna khat zong om lo. Hong that dingte kap nading hi na, a yang ei kikap nading hi lo. Tua hi na, i inn sung khatah, i gam sung khatah galteng pai in thauvui thautang tung pai leh tua i kaplup kei a leh tua pen, i kap kei a leh tua pen ei gina lo, a hang lo hi ziau. Tun gam sungah haksatna tampi tak om, tua pen siang mahmah. Namneu buaina om ta sawnsawn thei lai. Tua pen a om lo dinga phisin ding kisam. A om lo dinga kiho ding kisam. Kiho theih nadinga thautang kisam. Kiho theih nadinga hat kisam. I hat loh mana, i han loh mana, i sep loh mana, i nan zawh loh mana, i dal zawh loh mana, a lai pawl khawngte hong kiphasak in ah, a sak lama mual khawng hong paito. Lai lun khawng a te ai ki zong, lun lo ai zong, a lai zo maw, a zo zo lo maw, a lai holh maw, a holh lo maw, tuate na ngen pen sak lamah, ai ki leh mual lamah, i gamah, ei pianna ah hong kiphasak to uh. A pau uh phen lo sai thei lopi. Lai holh na pau thei tuan lopi, a pau thei na om uh leh zong za ah khat le nih bek hi lai. Tua hi ciangah ka gen nopna, sanggam i teta zonga tua dan hong kisimmawh ciang i kinan kul e. Thu a a lem kei leh i nan na kul. Tua khat tua pen a poimawh mahmah, tampi bel om tham ding cih pen i phawk ding kisam. Ahi zong tuate pen i hat leh thu tawh kigen thei. I hat kei leh thu i gen hang kuamah in hong ngai ding hi tuan lo. Sum na neih leh min na pau pen za nuam. Thu na theih leh min na pau pen za nuam. Thu na theih hang sum na neih kei leh na pau bek kiza dingin nang bangmah kimang tuan lo. Tua ciang leitung i cih pen Mang tenah, British tenah, ahi zong Mikang tenah money talk na cinah, sum pen pau thei kei lo hi napi in mite lungsim hong la lawh mahmah i cianga a sum na pau khin den kei. Mihau khat bang pil lo kei ta kei le sum nei ahi cianga a dangten huhna kisam thapa hi mawk ahi cianga tua mihaupa i gen ding pen kingai den kei, bang hang hiam cih leh ama kiangah sum om ahi ve. Zogam ah zong tun i hat loh khak zenzen mana haksatna tampi tak kituak. Ahi hang tua pen i hatna ahih nading zong na hi thei. Manipur buaina ah Meitei ten hong nuai laitakin a na hat lo hi leng hong that mang ding hi. Ahi hang laiholh ten pen amau hong that mang ding ang pai, thautawi te ciang that ding ang pai hi. Ahi hang minam bup ethnic cleansing a bel hong pai hi lian sam lo ahih cianga a kisimang lo bek ahi ve. Ethnic cleansing a hong pai hi sen le a kizan ahi ve. Ahi zong thautawi khat ei phalna lo tawh ei gam ei lei tawh hong sik ciang, hih pen ethnic cleansing zah ahi lo hang power show, thuneihna power lahna ahi ve. 1812 a US Revolution ah deihtaka suahtakna ding gal kido hi na, daupai kisa pian hi ci diam, hat kisa pian hi ci diam, Canada ah British te i province te pen US ten halsak mang ahi ve. British ten ko tua zah a hat lo hi sam lo kai ve vua cih lahna a Canada teng halte 1812 a White House khawng, DC teng, Washington District pen, DC pen hal cipi a hal ahi ve 1812 a. Tua pen gamdang mite na US White House a suksiat tawp ahi ve. Ka gen nopna bang om hiam cih leh, i mun i mual ah hong kisimmawh zawzen ciang na mahmah. Ahi zongin ah tua mun santakah i pil mahmah ding pen bang hiam cih leh, i hat nak leh i tate i naute pen pa ciang zahtak ding. I hat khol kei leh i tate a naute pen na Zomi movement uh bang hang ci ding cih tua bangin ken ngaihsun ing. Ahi zong man pai hi cihna zong i tuan kei na, i gen nop tampi tawh nai tampi zong sat tai te tua zang gen. Zak na pei sia, zak na pei sia, hong tu zelzel o, unina. I cih mah bangin ah i Zogam ah Sia Kim gen mah bangin i thahat ding mah kisam pen hi. I thahat manin ah mite va simmawh ding hi lo hang a, thahat in i gam i lei zun khawm le hang tuni-in ah i gam sungah Zomite in thuneihnate a om ding hi a, i thahat loh manin i supna zong om kha thei a, tunin a beisa sang i thahatnate tunin ah kilang zaw hi, i muhna hong khang toto zaw hi cih tunin ah a thakin ah phawk semsem ang hi. Lungdam mahmah ei, Sia Kim. Mipi in zong zaknopsa mahmah ei. Maikal lamah kimu to zel in ah, maikal lamah doctor hi ta leh, mipil misiamte hi ta leh, i gam i lei a ding mipihte a ding thugen ding appointment a kipia to zihziah in ah, hun om bangbang in ah amau in zong hong gen toto ding ahih manin lungdam mahmah hi. Amaute a dingin zong thungetna phawk ni ei. Tua ahih leh lungdam ei, live panin ah hong ente ahi zongin, like le comment ahi zongin, share hong pia ahi zongin, ZPCC fundraising ah sumhuhna, Zogam a ding, Zomi a ding panpihna hong piate na hi uh zongin, hih lai panin ah i Topa Jesu min tawh lungdam hong ko ung ei. I omna ciatciat ah Topa'n thupha hong pia henla, i gam a dingin thasan khawmin, i gam a dingin ah khut kilen in ah tuni-in ah zing ni thak Zomite sunmangte hong tangtun nadingin tuni-in i omna ciat panin ah mapang khawm ni cih hih lai mun panin ah itna deihsakna tawh khat le khat kihanthawn hi a ngei le. Zogam lama omte sun pha maw? Nitumna lama omte zan pha, Topa thupha ci ni ei Zomite.